Seh in life more time yuh haffi know wah yuh a do. 'Cause what goes around comes around. So yuh know seh something name karma. Yo! The games they play with life, we cheat, the distractions that I repeat. I roll with the night with it. To what we beyond the street, we pull off dem yah style so neat. Everything was so discreet, we haffi ensure whatever we do, nobody else nuh see it. Mi can't reveal all of the things dem weh mi do to you. Yuh good to mi, mi nuh good to you. And look pon the things mi put you through. What is a gwaan with mi and you? Love. Natasha, what do your face? Oh, your face looks like seh yuh and cat inna fight. It's a skin condition mi have. And baby, mi body a break out. Dee da do. Keisha seh she drop and slide down step. Now you have skin condition. What a coincidence. It when your body look beat up. Anyway, nuh my business that. Anyway, she soon come. Mi a wait pon her yah so too. Why yuh haffi invite her out wid wi? Suzie, yuh know seh mi nah come if yuh a bring dat gyal deh wid yuh. Listen to mi, man. Nuh stop it foolishness. It when one my friend and it when wi a go together go get some stuff. So stop skin up yuh face like yuh smell yuh mouth and just be pleasant when she come here, 'cause mi nah go tek yuh foolishness today. Sierra come deh, so stop be nice. Wah gwaan, mi best friend Suzie? Hi, Natasha. Mi hear yuh. Hello. Yuh know, please, nuh bother wid it today. Come mek wi go inna di store, go look pon baby clothes. Bartender, can you give me a cold Red Stripe beer? Here you go, sir. That will be $300. I will be here for a while. Make a tab, please. Having problems at home with the wife? Sorry, I don't wish to talk about it right now, if you don't mind. I didn't get your name. My name is Bubbles, so buy me something nuh, mi thirsty. Bubbles with the Coca-Cola bottle shape. Pour mi some rum and ting deh. Yuh know how mi like it. Bingy, how yuh stay so? Yuh nuh see mi and di nice gentleman a talk? Sorry, boss. Pardon mi manners. Tek time wid di drink deh, man. Yuh a go too fast. It's okay. I'm just here trying to drink my sorrows away. Boss man, mi nuh know yuh, but if a woman, nuh bother mek dem mad yuh. Jeez, damn, dat likkle suit ya look nice, man. Look nice and cute, man. Listen, yuh better hurry up and mek sure yuh do di ultrasound so mi can know what kinda pickney yuh have, so mi can start buy clothes fi mi god pickney dem. Suzie, you really sure you want to be the godmother? Why, Keisha? Stop di foolishness. Mi a go be di godmother fi both yuh and Natasha baby. Mi nuh couldn't even a think bout fi consider nobody else. No, no, Suzie, mi promise mi church sister seh she can be di baby godmother. Mi too. Mi did promise mi friend a foreign long time. Oh! So a so it when wi deal wid it. So tell mi something, tell mi something, Natasha and Keisha. Weh dem two friend dem did deh when unu did broke and never have no money and mi haffi a con man fi get money fi gi unu? Tell mi weh dem friend dem did deh. Yuh know wah? Gi mi back mi Ross clothes dem weh mi buy. Yuh know wah? Unu go mek unu godmother weh unu have plan behind mi back, unu go mek dem shopping fi unu pickney. Gi mi back mi clothes dem weh mi buy. Lord God, Suzie. A joke mi a mek. Pass di clothes dem. Yuh cyaan buy dem, den tek dem back. Mi did a think seh mi nuh waan mi baby have no godmother. Mi nuh really believe inna dem tings deh. Yuh know wah? Mi not even a go stress myself over dis. 'Cause guess wah? A mi a go save, 'cause mi nah fi go spend mi money buy none. So guess wah? Yuh see anybody weh unu waan fi be unu godmother, godfather, god whatever, mi nuh care. Mi not even a go mek it be a problem to mi. Yeah man, unu go whatever. Do, mi nuh waan even bring up dis argument again. Mek wi go buy two patty. Mi hungry. Come like seh about 2 months now mi nuh eat. Can you believe my girlfriend let me come to Jamaica? Boy, I didn't even want to talk about it. Thinking about it only gets me mad. Man, yuh really come a Jamaica fi a woman? No woman nuh deh a foreign. Sir, I really love this girl. She makes me feel alive. Now she... You didn't tell me your name. A Bingy dem call mi. Di girl dem sugar and spice. Okay, I'm Romaine. Yuh know seh mi hear da name deh before, but den again, Romaine is a popular name. Back to weh mi did a seh. Yuh cyaan trust dem woman yah a Jamaica. Nuff a dem woman yah a real heart scammer. Bingy, the girl is giving me all the excuses in the world as to why we can't make love. Yuh nuh mek love to Jamaican girls. A deh so yuh go wrong. Yuh just hold her and just put on cocky. But whenever she visits me in the state, she's all over me. She makes me feel like a king. Anyway, nuh worry about she. Tek mi number. We can go places, man. Mi will mek yuh link up wid some real girls, man. Dem will mek yuh feel like yuh a fly and mek yuh heart drop like when di pilot announce seh di plane having difficulty in di sky, so him have to mek a emergency landing. I am not sure about the other girls, but here is my number. We can have a drink sometime. Cool nuh, man, we will link. Mi have to run. Mi will call yuh. Hey, Bubbles, mek sure yuh tek care a di man good, yuh know. Bwoy, di one Bingy soon start ask mi how my belly nah grow, yuh know, so mi cyaan waste no more time. Mi haffi go tek care a dis tonight. A weh red oak deh weh mi buy? A seh mi cyaan, a weh deh, mi cyaan find dis red oak yah. A weh di rass dis? Susie, baby, you're my one and only. Oh, I love you so, baby. Baby Susie, my wife and honey, oh, my sunshine and moon. Bingy, please, mi a beg yuh fi shut up. Yuh nuh sound good. But Bingy, a wah dat mi smell? Bingy, come here. Bingy, how yuh think a rum so? Bingy. No, man, Bingy. A weh yuh in deh? Bingy, mi nuh ask yuh dis morning fi lunch money fi gi pickney dem fi go a school and yuh tell mi seh yuh nuh have no money. Bingy, mi think yuh never have no money, so how yuh think a liquor so? So yuh rather go spend yuh money pon liquor than gi mi, yuh woman, money fi send yuh pickney dem go a school? Really, Bingy? Susie, my wife. Mi know yuh vex wid mi, but look here. I did not spend a dollar today. It's true. Tonight, mi nuh have no time fi yuh lie and yuh foolishness from morning. A bare pain mi inna everything pon mi hot mi. So God know mi cyaan. Ow! Ow! Mi back! Hush mi baby, but mi meet a gyal clown at di bar tonight. A him buy mi drinks. Bingy, weh yuh a talk bout? Memba, mi a nuh cunny munu, yuh know. Every time yuh go out and go a bar, go waste yuh money, yuh come in yah come tell mi bout how man buy yuh drink. How yuh so special, so why man always haffi a buy yuh drink? Susie, believe mi, mi meet a man weh seh him gyal a give him trouble, and a foreign di fool come from, come look fi gyal. Weh him seh him in love wid? Come siddung mek mi tell yuh di story.